prostate gland hi amezo tongin mi pachi bom tin ka da ase hi dik che lo mai theya amara chu ming dang hi kan nei ka hrelowa hemi mi pachi bom hemi prostate gland hi hemi hei walnut tiat vel hi ni a hemi prostate gland hi hemi kan phing le bladder mo urinary bladder phing le hemi ser hemi mong ko ma a hian a oma hemi kan zun kong a hrui ti mai ang o hemi urethra hi hemi prostate gland hemi alaya hianin akal tlanga kum upat lama bi takin kum som nga vel nuwa he prostate gland hi avung ve phone hemi prostate gland vung hi enlarged prostate te pon ti a chuan alan chodan andan chodan ber chu hemi zun har sat na te hemi zun fep tla te po hi om do ani hei prostate gland achan ber chu hemi prostate gland alo vun khan khami zun kong khami hrui khami kha anek thin wang ani a chuan hei phinga zun la om zung zo hlei thelawa in hriat te po ko oma in zun fep te tla a hei ke kor te te po a hu de werang the ani chuan prostatitis antile a hei chu danga hemi prostate gland khami na le vung inflammation kan ti hi ani a avung ve tho chu din chu amara chu hei chu natna hrit bacteria wang te lo omani thin ani chuan hemi kan prostate gland mi pachi bong kan ti hianin hianin hemi tui hnang apa ya chu mi pachi mi bo ti mai ang o hemi chom tu le hemi veng him tu ani a hei ati chhuah ka chuan mi pachi hemi bo a chhuah rual khan hemi tui hnang hi ati chhuak ve a chuan zun konga a chhuak rual tinani chu benign prostate hyperplasia BPH anti a hi a hluar bera hi avung satlia hi ni a chuan khami mi pachi boma timur te kha apun thin wang ani a chuan hei hianin prostate gland mi pachi bom khami cancer omthena chance kha awati sang chuang lo ani chuan mi pachi bom vung enlarged prostate anti omchan takhi hriat ani lova chumi khami wang chuan a ome ti khanin soifak thei om lo ani amero chu hemi kumlo upazelin hemi kan sex hormone ati danglam wanga om thin nia hriat ani berani tin chung khat nai waya hemi prostate gland vung nei te an omemon om tamemo chuan nei thena chance kha sang ve boka tin enge in tha chon thei te po ni tena ni chu kum nau panglama hemi tilmu hemi testicle pai ani hianin nakina mi pachibom vung om thena chance kha ka soidi lo jok kum nau panglama tilmu hemi testicle pai ten mi pachibom vung hi an nei ve vak lo thung ani chuan